crack buat traveloholic. Sekarang kita udah di bandara, tadi udah ambil wifi-nya, jadi udah satu paket wifi-nya. Nanti kita unboxing sampai di USA, jadi kita akan transit dulu di Doha. Halo buat traveloholic, sudah sampai di New York. Kemudian kita dapat pouch. Jadi pouch isinya ada charger, ada modemnya, kemudian ada kabelnya, dan ada beberapa dokumen-dokumen serah terima begitu deh. Jadi sekarang karena sudah di New York dan di hotel, kita akan coba unboxing daripada apa sih yang ada di dalam pouchnya Java MiFi ini. Udah nggak sabar nih, kita unboxing dulu. Oke, di dalamnya itu ada travel charger. Ya, travel charger, kemudian ada device-nya, ada USB, dan ada beberapa dokumen dan uang saku. Bercanda. Nah, dokumen ini adalah dokumen ini selfie contest by Java MiFi. Kemudian tadi juga ada buku panduan. Ya, buku panduan bagaimana cara mengoperasikannya tentunya, bukan buku panduan bagaimana cara memasak. Oke, dan selanjutnya adalah dokumen serah terima. Nah, dokumen ini diserahkan ke kita dan akan dicek lagi nanti pada saat proses pengembalian. Oke, kita cek di belakang juga ada username dan password. Nah, kita coba nyalakan. Sambil nunggu mungkin bisa teman-teman goreng pisang goreng, ubi dan lain. Nah, oke, udah nyala. Ya, udah nyala. Ini dia waiting, searching. Nah, 4G udah muncul sinyalnya. Kemudian gue coba kotak-atik, klik more, ada device information, kemudian ada sinyalnya, ada limit juga, jadi kita bisa batasi kecepatannya supaya nggak boros-boros amat, karena lumayan per hari limitnya itu sekitar 600 sampai 800 MB. Maksudnya unlimited tapi kecepatannya nanti bisa turun. Oke, next kita ada travel charger. Travel charger ini ada yang kaki, ada yang 3 kaki, kemudian karena ini digunakan untuk di Amerika, jadi gue pakai 2 kaki yang model pipih. 2 kaki model pipih, kemudian kita unlock dan lock. Nah, untuk ketika dibuka, habis itu kita lock supaya bisa dibuka lagi. Kemudian inilah dia WiFi modem internasional yang disupport oleh Java MiFi. Siap untuk digunakan. Salam traveloholic.